Eto onda, ta glupa inspekcija sve uništila što sam ono osmislila. Znaš koji sam krasan domjenak pripremila? Pa što sam osmislila, janjetinu ili lokanju? E, znaš da ja koji put stvarno mislim da to janje na ljude djeluje ki druga, znaš? Ja to isto mislim, vidiš da su svi ko ovisnici. Pa to bi guste dalo za koma janjetu. Pa ja prvi, šta me nisi zvala? Vidnjeg, a ko te nije zvao? Mogla si doći samo isto koji cilo misto što je došlo. A šta ću kaži, Imka rekla da ćeš ti sve to u sredu kod toga. Ti nisi došla, znaš da si mislila da ćeš mora raditi, e? A jesam, jesam mislila da ćete me ujti da slažem opet stolove i pušem balune kao ujke. Pa šta da si mora puvat, šta je tebi to ispod časti, jel? Znaš šta, Milica, ja isto mislim da ti truneš u ovome misto, a ti stribala bi neka menadžerca. Je, totalno, znaš šta, ja sam zaboravila koje organizacijske sposobnosti ima. E, ovo se ja malo samo razmašljam ko VD, znaš, ali ja isto mislim da sam ja pokapaciran ako za posao tajnice, jel da? Jesu, odmah ćeš vod državu, odmah, eto. Zati, jaraj, slušaj me, on te samo prigovara i ne radi apsolutno ništa. Ja ne znam kako tebe zvone, već godinama trpi. Šta ti vičeš na mene sad rad te izbeći? I kažeš, bilo je svita, jel da? Ma puno, šta ti je, masu ljudi došlo, kažem te, lipa atmosfera se tamo počela onako lipo zagrijavati. Dobro, lako ćemo mi sad, nego šta je sa tom pusto janjetino što ste pripremili za domnjenak? Šteta da je to podgrijavate, janjetina se mora čoka dok je vruća. Čekaj, čekaj, Anđela, Anđela, sam polako. Anđela, Anđela, daj... Vesna, ostav me, nisam uračunljiva. Iđen ubit muža. Ma joj, daj, ne mreš tak. Aj se prvo malo smiri, dobro? Moramo biti cool, kužiš? Ma ne zanima me kako izgledam. Ma joj, daj, znaš na kaj mislim. Kužiš, moramo iznenaditi zvonu, a ne da mu tamo odmah neko prijavi kako mu je došla bijesna žena i onda nam on zbriše. Kužiš, ajde tako, sad se malo samo smiri. Duboko udahni, izdahni. Smiri se, Anđelica, pak... pusti mene da se raspitam. A što ovako dvi šesne dame rade u našem skromnom lokalu? Hoćete vas vi popit nešto? Ma zapravo tražimo jednog kolegu s posla. Pa se ga ovdje došla tražiti. A čujte, njega već neko vrijeme nema, nestao je, ne? I sad su nam neki poznanici rekli da su ga vidjeli ovdje, pa... Ma ja vas, gospođo, znam od prije, evo, riž me ovdje ako ne znam. Ne tražimo kolegu, nego tražimo moga muža. Di je? Zvone, Akrap, znam da je ovdje kod vas. Pa, gospođo, ne ide vam to tako. Niti ja znam ko ste vi, niti da ste mu žena. A ide li ovako? Di je? Ma... Puna mi ga kapa više. Eno ti ga gor na katu, tamo. Štraco jedna, sram te bilo. Opet si ga ovdje dovukla. Nisam ga ja dovukla, babo luda. Ma kome ćeš ti da je baba? Govori, ajde, baba Boga. Ona ti reci da se makne od mene. Anđa, služa, nije me ona dovukla, nego sam ja sandol. Ja ću ti sve objasniti. Ma sve meni jasno, znaš šta. Ma čekaj, Boga, nije, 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 Čekaj, smiri se, ko je ovo? Pa gledaj, gdje si ti odnosi? Pa šta ti si od moga muža? Neću više, oni si ga to pravo! Što je ovo? Kravo jedna! Kravo jedna! Kravo jedna! Kravo jedna! Kravo šta je ovo? Šta ste mi od sebe učinili? Jeste li normalni ako ovo Nediko vidi, gotovi se, a ne želite vidjeti Nedika? Šta ste blenili, ajmo! Kupi stvari i razlaz! Razlaz! Bože! A oni ko da likuju? Šta misliš da im je bilo drago? Šta ti je, pa 100%? Uvrijedili su se jer ih nisam zvala na domjenak i sad se ko mala djeca vesele što je propalo. Pa šta si imaju veseli? A to je njihov posao, mislim, ja sam samo investitor. Kuzma, oni to ne kuže. Njima je samo bitno da se inate. Ja ne mogu vjerovati da je Stipan poslana na inspekciju. E pa vjeruj. Ne. To je tipični Stipan. Ti možeš zamisliti kakav ti pizdom moraš biti da tako nešto napraviš rođenoj dici? A? Ko je rekao da je Stipan posla inspekciju? A nego ko je? Mali, ti se ne mišljaj. S kojim ti pravom imaš Stipana nazivat pizdunom? Slušaj, kad je neko pizdun, ja nemam nikakvog problema reći glasno i jasno. Pizdun. E, Kozma, daj, pusti ga. On je Stipanov ljubimac. Ma šta me briga, ko je šta je, bole. Neće mi tu upadat dok na miru pijem kao. Jel
Ti imaš kakav privatan život, Josipe? Imam, da. Imaš. Možete vi? Mogu. Ne brigaj se. Ajde, ako ne možete, otići ću ja sam pa ću vam javiti auto. A? Boga ti, pa nisam invalid, ne moraš mi... Ti, vod, samo se ima malu fibru. Nisam umra. Dobro. Jaskani? A? Šta oni govore tamo po bilti, a? Pa ne znam, nisam čuja Šimu i Kuzmu ništa. Šimu i Kuzmu? Su oni bili tamo? Jesu, ali kažem, nisam čuja šta su govorili. Biće govorili o inspekciji. Šta će drugo? Je. Nek pustimo mi nje. Reci meni, ko je tebi reka za ti auto? A to, Petar. Petar ti je. Mm. Ne znam kako možeš biti toliko glup da opće pomisliš otići kod Zvone na ono odvratno mjesto. Viš da nisam otišao. Nisi jer te mater upatila. Pa šta i da jesam, šta? Čača me zvadom, tiraju mudante i bičve i šta bi vam žao čovjek? Nije ti bilo ša jatne matere kao je Zvone ostavio onako bez pribijene pare? Ma kad je on nju ostavio? Ona je otišla od njega prije nego što ovaj otiša. Mislim kad je nesta. Ona je otišla prije. S tebom se uopće ne da razgovarat. Kako možeš biti na njegovoj strani? Molim te, pa čekaj malo. Jesi ti isto nju nagovarala da mu oprosti kad je tek došla ovde, a? Jel se sad vratila toj ženetini? Ma nije, šta ti je, samo nema di otići, policija ga traži. Kako ga možeš pravdat? Kako vi ne možete shvatiti da on nije otišao kod Iris, nego se samo sakrio u tu birtiju? E pa se sakrio drito lipo u bordel. E pa da, pa to je dobra ideja. Ovaj put je stvarno zasra. Ja kaj Niki dan obranio lusnu čast i opizdio onog dol ministrića, šako onda vam je svima bio heroj, a?